Supremo Electoral uksankirinaka jawillt'away politiconakar saskut. Jilata Juan jupax saskanawa, aka politiconakax hasta wali corrupción ukar, hasta ukat chikachasitapxiw sasina. Jilata Juan, a ver, juk'ampi arst'añäni. A ver, a ver, ukhar, ukhar, a ver, quizá, no sé, Qullasuyu markasa, tata Evo Morales, a ver, taqi chuyma munasiñampi gobiernor mantarakixa, mä jilata campesino. Nanaka taqini confitan, a ver, ya, correctamente apnaqan sasa. Pero pantjasiña utjapinirakiwa, hermano Isaac, periodista, a ver, Qullasuyu markasa, qawqha tunk maraqtans, ya, quizá 14 mara apnaqxistu ukat. Pantjasiwayiwaya en primer lugar del fondo indígena. Quizá maynir, maynir lakirpayawa a nivel nacional, creo. Como por decirte, chawchitar la plata. Qullasuyu markax wal necesitaski, mä ch'usa utäkaspas ukhamaskiw, hermano periodista, jani sumpach mecanizatäkit. Thakhinak suma lurt'ataspa, camponakas anchhit urasan, thakhinakas jani kusäkiti, kuna larqanakas jichhakama cementataspa, entubado, umas wañantaski. Ya estamos entrando en quiebra la, ¿qué se llama? El Qullasuyu marka, taqpach las 20 provincias del departamento de La Paz, Potosí, yaqha departamento que yo creo que igual también. Pero, ¿qué vamos a hacer? Así debe ser nuestra suerte, hermano periodista. Qullasuyu marka ukhama, chay, no hay, na muniriskat presidenteñapxa, hermano Felipe Quispe, ukhama, k'ullu jaq lunta taqinakar uñisirïnu, na wal sum uñt'ayat hermano Felipe Quispe, que en paz descanse este hermano. Sum irpxaru saskan ukat, no sé kunjamat chhaqtawayx, yuqapax janikiraki ant kusäkit, jani aymar parlaskiti, camponakarus visitapkarakituti, entonces, legalmente mä aymar Qullasuyu markar munasiri utjañapa, tanto de Tupac y Bartolina. Bartolinanakats, janirakisaka mä candidato, mä mamas, mä kullakas sarxaruspa, hay, pues, profesionales, aymarat parlt'asirinaka utjchixay. Hay profesionales, hermano periodista, kunats jan mä kullaka candidatur sarpacha. Ukaru, a ver, cuando era presidente señor Evo Morales, ¿acaso era bien diestro para la política? Nada, jupax yatiqawakirakchixa, yatiqaway ukat, ukhamarjam kunkachasiwaya, sarxaruway, sarxaruwaya, mä pantjanaka utjawaraki, ukham, entonces, na, sinceramente, Qullasuyu markaru mä recomendación siristxa, ni don Evo Morales ni el Arce Catacora, ya que abandonen el palacio, nueva gente, que entre nueva gente, porque ukham confisna, mä Congreso Departamental hasta llegar al Congreso Nacional, ukan uñt'asisirist mä candidato, hermano periodista, ukaru, kunjamati elecciones primarias abierta y cerrada, eso no entendemos, campo no jani entiendipkiti cerrada o abierta, ¿cómo será entonces? Nanaki eleccionaruki sarap, jaqunti sarap, ukham, entonces, jilata Evo Morales ukham, maynakax puro corrupto. Pero icha, ya estamos gastaditos, hermano, ya ha habido ya problemas, icha mismo, al mismo Arce no le dejan también, dice, gobernar, don Evo Morales sigue pinchando por atrás, no sé, ya la gente ya está muy, no, ya están medio locos, creo, ukham sisxnaw, ya muy t'uxpi sisxnaw, ukham, no hay una conciencia limpia. Qullasuyu markasa, sum jayapxaruñastanxa, hermano periodista, ukham na amuyt'irista, hermano Isaac. Waliki, waliki. Jallallt'atataw jilata Juan Quisbert Rodríguez, provincia Loayza, municipio Sapahaqui, cantón Caracato, jay uksat, uksankiriwa, secretario de actas, ukham mä cargo jupaxa phuqt'askaraki. Waliki, jilata Juan, jichhaxa kunarus jalaniwaytax, uka tuqit arst'awarakiñäni. Sí, mayni jilas niyaw suyt'karaki, juparus katuqt'añäni, jay ukhama, pachasa atipjakirakistaspawa. Sí, hermano periodista, na mä molestiaxa utjitu, ya, este, na, como buen cristiano, jani na khitirus absolutamente municipio Sapahaqui, Luribay, uksana q'al uñt'apxitu, na, como Juan Quispe Rodríguez, netamente caracateño, mä aymar jilata. Janipini na khitirus insulto, ni jisk'achaña, ni apocar, ni nada. Pero yo he tenido problemas, hermano periodista, el 2012, yo era secretario general, reclamt'ataxa wali juchatana del Fondo Indígena, aka señora Marisol de la Riva Torresaru na reclamtxa, 618 mil uk apst'asiwaytanaxa, del Fondo Indígena. Tengo los papeles, aquí están los papeles. Pero esta señora ni mä waranqa, ni sapa comunarioru pä tunk wank'a k'uchurañätap, más su casita, ukham. Jichhakama ni mä wank'us uñaskit, uka wank'ux peruano wank'unaka ch'iyar wank'utapa mejoramiento, proyecto de los cuis, mejoramiento de alimentarias satätanaw. Entonces, aka señora, ukham reclamt'ataxa, mä domingo pä chachas irpt'atanaru, allanamiento domicilio lurxat, hermano periodista, yasta, 11 maraxiw, justicia jichhakamax jan jikxatkta. Jichhakama sigue yasta amenazaskitu que ese lloqalla hay que botar de Caracato, que no puede vivir aquí. No, legalmente no encuentro justicia, hermana periodista. Uka aka señora, jichhaxa, en el juzgado tercero de partido, sixa, señora, daños, perjuicios, tienes que pagar, sas, phaxsi churi, 30 días. No se escucha, vuelta 10 días. Jichha, yaqha memorial presentaxa, ay, janicha chanikti wawanitu, yapus jani churkiti. Aka señorax ni quchanch yatkiti, ni jat'inch yatkiti, ya, sapaki sum uñt'aptax. Tiendapaxa, una tienda de primera. Su auto chuto, mä wila autito, alasaxa jichhaki alasa, mara jilaskiw, nuevito. Construcción, alojamiento o será local, uka manqhan lurayaskixa. Markax uñt'aski. Jani khitis kamskit. Fondo Indígena sartxa, ustedes son los culpables por no reclamar, sapxiw. Debían reclamar. Ese está en el gobierno está socapando, es el que no hace devolver la plata, sas. Entonces, naru, ukham, a ver, burlasito, hermano periodista, jilata Juan, jumanakaxa, aliqakiti jumax ukham mayta, jan ukaxa mä demanda chachi justicia ordinaria jay uksa tuqi, uka sasktaxa, uka warmir sañäniya. Jan ukaxa, jumax yast phuqhañama, uka qullqi yast akar uñstayamaya. Wank'unaka, ukanak churapxitay, sasaki, aliqakiti, arumpikiti, jan ukaxa, mä justicia ordinaria nayaxa, mä demanda mä, sasa, jan ukax kunjamasa, jilata Juan. Uka, a ver, hermano periodista. Mä ampliado uthan, khaysa, cantón Muruta, subcentral Ayawayku uksan. Mä ampliado ukat. Nar uksa yatxayät, ukat. Nar aka señora siemprepini uñisir aka señora, no sé, wali, jani jiwaskastakiti, mä janq'ulla señora, q'arakastaw aka señora, ni aymar parlasiñs yatkiti, ni aruntasiñs yatkiti. Ukat na, mä ampliadonak, hermanito, reclamta. Pachpa Aywaykun ampliados yatiski, mä ampliado reclamta, señora Marisol, kunjamatsa jumax utam tienda mejorasktax. Ukham, khishamat, localanak lurayasta, kawkis qullqi, na yatxayät Fondo Indígena averiguar juttu ukat. Esta señora tiene su proyecto de cuis con un monto de 618 mil, sas. Ukitak na, hermano periodista, reclamta. Ukatxa ya está bronca sartawayi, mä sábado, mä sábadoru ya está allanamiento jutxi utaru, pä chachas irpt'ata. Hasta punku, hasta niya 15, 20 minutos qalamp liq'intan hasta. Mischhuni, mischhuni, maricón, ñayta, kunanak na jani mischhuni, na inocente, na asista. Señora, ¿qué cosa quieres al final de cuentas? Que yo te he reclamado el Fondo Indígena, nada más. Carajo, lloqalla, vos, ¿qué tienes que saber del Fondo Indígena? A mí, el Evo Morales nos ha regalado esa plata. Si quieres vos también, ¿por qué no te haces regalar? Carajo, sas ukham, aka kupi kayuru lawamp sisktitu, ukat na pachpa uraqiru winkutatawayx, ch'iqa kayuruxa, cuchillompi cernidor luruwaytu, pusuy, pusuy cernidor, uka foto akankaskiw. Entonces, na ukham wali janiki ukhama, ukham Fondo Indígena lakirpayaway ukanaka. Jani kutt'ayapkiti, hermano periodista, aka Qullasuyu markax thakhinak, agua potables, o mejoramiento de canal de riego, uka qullq necesitan jay. Pachpa marka Caracatoxa ni agua potables utjkit, ukarus siquiera mä 100.000 churaspan. Jupaki apxarusiway, entonces, na aliq aruki, hermanito, reclamta. A ver, jilata Juan, juma sapakiti reclamta, ukat yaqha jilanakasti dirigentes, inas utjaspay anchitaxa mä ejecutivo provincial, municipal, central agraria, ukanakasti janiti jumaxa, jumar arxataptam, jan uka jupanakax janich reclamkaraki, kunjamasa autoridades jupanakana su conducta, comportamiento. Ukanxa apuyt'apxitu, subcentral era el Javier Vilca, de Ayruyrama, subcentralano. Sí, tiene que devolver esa plata al pueblo, esa plata es del pueblo, sas ukham sapxi, ukat ukaru amenazanirakitana, pues, ¿qué tienes que hablar de esos fondos? Sas ukham, ukar amenaza. Mañanakar igualraki. Ukat, uka amenazanakampiki amukt'ayxaptam. Ukampiki amukt'ayxa, yast, ukat, jani akakam tiemporaki sarnaqañan, ukat, aka Contraloriaru mä denuncia jutap, ukat, hermanito, eso, ustedes tienen la culpa de no hacer seguimiento. Eso el gobierno está socapando, sí. Don Evo Morales está socapando, la ministra Chacollo, esa es la que ha repartido, así como casinos, los cheques. Y no han hecho seguimiento, entonces con razón se han adjudicado esa plata y no ha devuelto a la plata, ¿sabes? Entonces, de una parte, ¿qué me importa si rescato? Pero a mí me ha hecho un daño, kasipini anchita sillas de ruedas sarnaqaskiriskat. Doctorax rato khuchuqamsitu, cuchilluti saruntataspan, ya está, khuchuqañaw sas, mä kimsa rato. Pero na qullasis, qullasis wali, pero ichhakama jan uka daños perjuicio en el juzgado de Luribay. Juan Carlos Berreiros era el juez, su actuario Gonzalo, un cochabambino era. Expediente apsupxi, may apsupxi, porque era intento de homicidio, era el proceso. A lesiones graves, leves, ukhamaruki purixapx, ya, nan mä awkisitukirakin abogadoxa, no, sakallaw. Ni burlasipach. A ver, uka nayrjaxa, ukhamanawa jilata Juan. Sí, ichaxa, hermanito. Todo está en sistema. Inamaya uka cuerpo de expediente, uka apsuyawayapxaspa, ¿no? Pagama, sí, ya está. Ese cuerpo de expediente apapxaspa, dos, tres cuerpos de expediente chhaqaskaspaya. Pero en el sistema, jani chhaqanitix, porque ukan q'ala qillqatäxaraki. Pero, a ver, jilata Juan, tukt'ayañataki, sí, hermanito. Khä mayni jilata suyt'karaki. Ya, hermanito. Tukt'ayañatak, a ver, kuna arunakampisa qhat'aña wakisi. Hermanito, aka Qullasuyu markasa mä uk llakiki uksama. Na, mä kawkimpachas suma qamaña, democracia, mä munasiña kawkhansa utjpacha, jani munasiña utjkiti, jichhas yast comunidadanakana, ampliadonakana, comunidadanakan hay camarilla, esto, la organización sindical más está mirado a la política, ya no vigilan la sociedad civil, ya no, mä sobrinos tía, mä tíopar nuji, maynis, ukham, uma mit'atach kunach, mayni doñitaru lawamp jawq'aki. No hay justicia, hermano periodista, no sé, ya, yo diría, tiempo de haciendas kut'anis, carajo, hacer trabajar a los flojos, a la gente malo, carajo, ponerle en su lugar, una munirist, pero lamentablemente ya estamos en época de democracia y yo quisiera que haya justicia en las comunidades, munasiña utjpan, suma qamasiña utjpan, ukna munirista, hermano periodista. Waliki. Wali munasiñampi sart'awayxa, yaqha ratu kuna jurkitanakas utjarakin, jalanwaya, hermano periodista, jikisiñkama. Waliki, waliki, jilata Juan, jikisiñkama, jay ukhamata jupampisa aruskipt'awaraktana. Ya está, khitinakas purt'anipxi, jupanakarux katuqt'asin jay ukhamata. Jilata Juan, waliki, jikisiñkama.